Horas madi hita saluhutna. Adorak sumarsaur hita dohot hatani tu hata jumulu mahita martangiang. Asin roha madi hamu dohot dame na sian debata mata dohot sian anakna Yesus Kristus tu hatai. Amin. Donga sa porsiaun di bagasan tu hatta Yesus hatani tu hatta naga betu jamita di partangiangan di bagasa tikion. Tarsurak do di Jakobus 2 ayat 14 sahat tu 17. Hu jahahom majo isini turpuki tu tonga-tongata jala tapeti hukma di bagasar rohat tabi. Songonom madidok. Aha magunana aliak kadongaku molo didok halak di ibana doha porsiaon. Alai dangadong di ibana pangulaon. Tarbaid doha porsiaoni paluahun ibana mulu adong donga bawa manang buru-buru namar saimara jala hurangan di sipanganon siapari gabi adong namar dok siat tonga-tonga muna lau mahamu mardame-dame las mahamu busur mahamu alai dang dilehok kamu tu nasida narikok di daging aha magunana hapor siaoni pe songonido anggo so adok pangulaon na naung mate do hadirion na. Ima saatna. Donga sa porsiaon molo pas martangiang laumangan sipata sayulo do binigi ditangyakon si partangiang ido dohot akahalak na so dapotan mangan dope songod diaka partangiangan rupaning. Asatong nasida dapotan mangan. Nadenggad doi. Alai sayunang ma alani holit pitor majua si partangiangi lahu mangurupi akan naso dapotan mangan dope. Mulu tope rupaning adong rotu ibana mangido asi-asi. Mulu masa dope nasongoni dada alani naso mampu ibana rupani alai alani hulik na do berarti holak kata do tangyang nai holan asa tabu begiud do tangyang nai alai dak saurdut tu pelaksanaan na asa saurdut tangyang nai denggamma mulu gabe parsidoho tibana mengurupi olak ni natarbaen. Donga sa porsiaon hurang lubi songoni dotong nati naringotan ni si Jakobus diturpukon. Ima taringot tu ha porsiaoni. Ditongo sibana do surat naon tu na 12 marga ni Yahudi di inganan parserahan. Jalanok porsea di Yesus Kristus. Dito nahon ibana do asa ha porsiaoni dak sukup holan dihata. Dak sukup ha porsiaoni holan sekedar mangaraduti hubungan tu dibata secara vertikal. Manang dak sukup holan namar tangyang isabing mulu didok porsea tu Tuhan Yesus. Alai ikom merpangulaud do. Ikon berdampak nadenggad do ha porsiaoni tuak kadongan manang tu sekitarna. Ikon adong ma perbuai ni ha porsiaoni nabui hilalaon ni donganna. Jadi mulu tabegi naking didok diturpukon aha magunana ali akadongaku mulu didok halak di ibana do ha porsiaon. Alai dangadong di ibana pangulaon. Tarbaid doha porsiaoni peluhun ibana. Imanaking natabigi di ayat 10. Atik pe marrumang suku-suku ni alai takas do tatu si masukna. Babua dangadong gunana ha porsiaoni mulu dang marpangulaon. Ikom marpangulaon doha porsiaoni. Iku bui hilalaon ni donganna babua na porsea ibana. Asadak sukup holan sekedar konsep
hapor siaoni. Alai ikut tarida do konsepi merhiti pemulaunna manang perbueni hapor siaonna. Donga sa hapor siaon namar pemulauni naing ma rade mersagi. Manang rade hidup berbagi tuak kadongan nahurangan. Unang ma songon gobaran nani do niturpukon naking. Mulu adong dunga bawa manang buru-buru namar saemara jala hurangan di sipanganon siap hari. Gebi adong namar dok siap tonga-tonga muna. Lao mahamu mardame-dame. Las mahamu, bosur mahamu, alai dang dilehok kamu tunasida narikok di daging. Ahama gunana. Imana king ngadiak sap 5 saplonomi. Mulu masa na songoni dingulu ni halak na mangguari dirina porsea di Tuhan Yesus. Om manaking natadok haporseaon na holan dihata. Haporseaon na holan konsep sambing. Jala haporseaon si songoni didok doi naong mate hadirion. Ima nadiak 10 pidui. Jika iman itu tidak disertai perbuatan, maka iman itu pada hakikatnya adalah mati. Nama tedu hadirion ni haporsiaoni molo sumar pangulaon. Jadi asa mangulu hadirion ni haporsiaoni ikkom merpangulaon do. Ima tonani turpukon tusadok halak Kristen Yahudi na adong di parserahan na julu. Laos songonima nang tuhita ditikyon. Donga sa haporsiaon namar pangulaon manang sipata didok haporsiaon namar perbue tudus dui songon suasuanani. Juk do tabigi didok songonon tadau duhau siap perbuena. Isarana hau ni mangga tadau dui siap perbuena. Ala mangga do di perbuihon. Didok hau palia. Ala di perbuihon do palia manang pote. Didok hau jengkol. Ala jengkol do perbuena. Totu ngamabal mulu diguari hau pote hape attajau do perbuena. Songonido nang akka identitasi. Didok do sasahalaki per 3-3. Ala adong do 3-3 na. Jalai do ulon na ganupari. Didok do sasahalaki guru. Ba memang ala mangajari do ulon na. Didok sasahalaki dokter. Ala mangubati kanamar sahit do diula. Didok sasahalaki karyawan. Ala karejo di sada-sada perusahaan do ibana. Songonima dohot akka profesi nasingi. Totu dak tepat be mulu diguari sasahalaki pilot HP nabinuanna bus ailes miran Jakarta do. Manang dak tepat be mulu diguari sasahalaki nakoda kapal HP nabinuan naganupari mobil angkok do. Laos songoni do nang halak Kristen. Totu ikut tadau ma identitas nai siap pamulaon. Siap perbuena. Pabua si tong doibana si huton Kristus. Sehingga merhiti akka pamulaoni gabe di boto halak maibana si ihuton Kristus. Atong pabua natutuhita si ihuton Kristus. Unang ma holan identitas ta Kristen. Unang ma holan KTP na Kristen. Unang ma holat terdaftar sajo gabi ruas ni huria. Alai ikon saurdu ma ha Kristenoni tu praktek ni ngulu siapari. Taula ma toktong akan adenggani alani hapor siaota nauk pinalua ni Kristusi nguluta. Gabe berdampak tunadenggam ma hapor siautai
jalabui dihilala akadongatta. Taingok ma, ganup na mangulahon hatani Tuhan, songon parbui ni haporsiaon na, ido akahalak na mertua. Tuhata Yesus mardok, mertua ma akan begi hatani dibata, jala nau piopsa. Amin. Martangiang mahita. Moliate ma ali Tuhan di hatam nau kubigi hami. Urupi jala patau mahami. Maparbuehon haporsion nami diho. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami. Amin.